place where we can go and be alone. 思いますので、皆さんどうぞ。So come away with me, nobody has to know where we gonna go.
観客の皆様にお知らせいたします。思いますので、皆さんどうぞ手拍子よろしくお願いします。
す。